Sonuçlarda hava yollarında Türe bulgularıyla gelen bir hastada işte sigara ateş, bırakma politikası. çocuklarda kronik öksürük dediğimizde çocuklarda 4 ila bazı kaynaklarda da 6 haftayı geçen uzamış süren öksürüğü kastediyoruz. Çocuklarda öksürük hem çocuğun yaşam kalitesini etkilerken hem de ailenin yaşam düzenini bozuyor ve ailede de anksiyeteye yol açıyor. Bizler kronik öksürüğü değerlendirirken bunun basit bir kronik öksürük mü olduğu yoksa altta yatan bir hastalık mı olduğu konusuna dikkate çekmeye çalışıyoruz. Aileler için uzun süren öksürüklerde bize en çok yol gösteren bu öksürüğün nasıl bir öksürük olduğu, ne zaman gerçekleştiği, neyle arttığı ya da neyle azaldığı gibi sorularımıza cevap aramak bizim için en çok tanıya yaklaştıran sorgulama oluyor. Çocuklarda kronik öksürük aslında en çok kreş çocuklarında, okul çağı çocuklarında gördüğümüz viral, gribal üst solunum yolu enfeksiyonlarını takiben gördüğümüz, bazen de uzamış olabilecek öksürüklerle karşı karşıya kalıyoruz. Bizim ilk sorumuz öksürüğün kuru mu yoksa balgamlı mı vasıfta olduğu, yaş bir öksürük mü olduğu sorgusuna cevap arıyoruz. Burada kuru öksürükler, eforla artan öksürükler, gece artan öksürükler, ailede alerji öyküsü ve yine çocukta alerji öyküsüyle birleştiği zaman bizim için en çok astım ya da astıma yatkınlık olan çocuklarda gördüğümüz öksürük grubunu oluşturuyor. Bu çocuklarda eğer daha önce verilmişse astım tedavisine iyi yanıt alınmış olması da bizim için önemli. Yine bu öksürük süreçlerini tekrarlayan en az 3 kere olan bronşiyolitlerle de birleştirdiğimizde astım tanısına daha çok yaklaşıyoruz. Bunun dışında yine çocukluk yaş grubunda gastroözofagel reflü dediğimiz yemeğin ağza doğru geri hareketiyle oluşan reflüye bağlı öksürükler de yemeklerden sonra olan öksürükler ve yatar pozisyonda olan öksürükler yine çocuk ifade edebiliyorsa ağıza yemek mide içerik tadının gelmesi bu çocuklar için yine reflü nedenli kronik öksürük tanısına bizleri yaklaştırıyor. Bunun yanı sıra bizim kronik akciğer hastalıkları dediğimiz grupta da yani doğuştan gelen akciğer hastalıklarında da çocuklarda kronik öksürükle karşılaşabiliyoruz ki bunlardan aslında bizi ürküten bir grup kistik fibrozis dediğimiz bir hastalık ki bu bizim için aile akraba evliliklerinin sık olduğu ülkemizde de çok nadir görmediğimiz bir hastalık. Bu çocuklarda kronik balgamlı öksürük karşımıza çıkıyor. Yine çocukların sık akciğer enfeksiyonları, sık akciğer enfeksiyonlarının nedeniyle de hastanede yatış öyküleri olabiliyor. Bunun yanı sıra bu hastalığın diğer tuttuğu organlarla ilgili mesela sık gastroenterit diye yağlı kötü kokulu kaka, gelişmeme, büyümeme gibi diğer bulguları da bu hastalarda görebiliyoruz. Yine akraba evliliğinin sık olduğu ülkemizde akciğerde solunum yollarında tüycüklerin çalışmaması nedeniyle oluşan siliyer diskiniz dediğimiz bir hastalıktan hem çocuklarımızda sık sinüzit, burunda nazal polip, sık kulak iltihabı ve yine akciğer enfeksiyonları ile giden kronik öksürük sebebi olan bir diğer durum. Bağışıklık sistemi ile ilgili eğer yetmezlik varsa, yetersizlik varsa bu çocuklarda sık enfeksiyon süreçlerinde uzamış öksürük yaşayabiliyorlar ve bunları da bu açıdan değerlendirmemiz gerekiyor. Yine öksürüğü düzenleyen çocuklarda, kronik balgamlı öksürüğü olan çocuklarda eğer akciğere kaçmış bir yabancı cisim varsa bu da bizim için oldukça önemli. Aileler bazen bunu bilebiliyorlar ama 6 ay 3 yaş arasındaki çocuklarda evlerde çekirdek tüketiminin artması, olması bizim için yine bu maddelerin akciğere kaçışına neden olabiliyorlar. Bir diğer hastalık grubu da yine sıklıkla gördüğümüz, görmemek istediğimiz bir grupta yine tüberküloz hastaları da akciğer tüberkülozu olan olgularda da kronik öksürük görebiliyoruz ki bu ancak bir doktorun tanı koyabileceği ve değişik tetkikler sonucu yine tanı koyabildiğimiz bir başka durum oluyor. Kronik öksürüklü çocuklarda öksürük olsun olmasın tabii ki ailelere en büyük uyarımız da aslında evde tütün kullanımı, kapalı alanlarda tütün kullanımı ile ilgili. Gerek ev içinde gerekse arabalarda kullanılan tütünde çocuklarda bir kronik öksürük nedeni. Elbette tütünün kullanımı konusunda ailelerin mutlaka uyarılması gerekiyor. Tütünün mutfakta ya da banyoda ya da tuvalette tüketilmiş olması bu riski azaltmıyor.
biz mutlaka kapalı alanlarda tütünün kullanılmasını engellemek istiyoruz. Bunun yanı sıra da yine ergenlerin de tütün alışkanlığının sorgulanması bizim için oldukça önemli. Ergenlerde de tütün kullanımının başlamasıyla birlikte, aktif tütün kullanımının başlamasıyla da birlikte kronik öksürüğe sebep olabildiğini biliyoruz.